txiv nyiam nej. Tab sis kuv thov kom sawv daws tseg pib hais poj niam tias txiv neej no tuaj ntawm no mas kom nyias mus hais rau nyias kwv nyias tij nyias zej nyias zos kom sawv daws hais tias, o, yawg vam muas hais li no. Tej qhov tsis yog muab pov tseg, tej qhov yog thov kom muab khaws nkaus rau lub siab tsis lub nraub qaum mus tas sim neej na. Kuv tsis yog yuav ua nej niam nej txiv nrog nej nyob tag ib tiam neej os, kuv yuav ncaim hnub twg hmo twg tsis paub, kuv mas kuv thov hais rau peb peb lub zos no, Nus Toob, Nas Npua, Nas Nyo, cov kwv tij laus neeg tsis hais txhua xeem Hmoob, kuv tsis nyiam leej twg, kuv tsis ntxub leej twg, kuv los nyob teb chaws no kuv tsis tau khuv hib khuv heem leej twg. Ib kis nyiaj los yog ib pluag mov noj kuv tsuas yog tias zaum txaus cev kuv ua zoo hais, zaum txaus hais kuv ua zoo qhia xwb, kuv tsuas thov tib los. Yog no lawm thov yog tias peb sawv daws ua li no tas nrhav teb chaws paub txog li no, yog lwm zaus tus twg tseem cem tas no rov tuaj ntxov ib tug, yog paub ces hais twb txhob tu siab lawm, txog nplua yuav nplua, txog nyob txim yuav tau nyob txim zov. Yog tsis ua li no sawv daws yuav tsis ntshai lawm. Kuv lus ces tham muaj li no rau nej xwb, nej yuav khaws cia los khaws, nej tsis khaws los kuv tsis ua ntawm nej no, nej cov me tub me nyuam sawv daws na. Kuv lus muaj li no xwb na, kev txwj laus neeg ntawm ob lub zos peb lub zos no kuv tsuas tham li no xwb na, lus muaj li no xwb. Tau me ntsis me ntsis nyiaj coj los mus kho rau lub hom no ces thiaj coj los yuav rau tus tsiaj no coj los tua, los yog coj los kho rau lub hom no rau peb sawv daws pom li niaj hnub tam sim no na. Ho txog ntawm cov ntoo na, txog ntawm cov ntoo kuj tau muab muag tau me ntsis nyiaj rau faib rau txiv cuab, tus coj tus teev tiam no thiab rau txhua lub zos, peb lub zos, rau sawv daws coj mus siv, siv lub zos. Thaum ntawd los nej cov niam txiv tsoom tub tus paub li ntawd, tab sis tshaj plaws kuv xav hais ib lo ntxiv na yom, li puag ta yog los tau hais li ntawd. Tab sis xav hais rau nej cov niam txiv hais tias nyob rau lub hom no peb cov yawg, peb cov yeej txwv los tus li sab nraum no twb li tus dej, sab nraum no sab nraum no twb txoj kev. Kuv tib hnub no lawm tod, niam txiv yawg tsoom tub tus na, nej tus twg tsis txhob lam tuaj txiav xyoob los yog txhob lam tuaj txiav ntoo nyob saum no lawm. Yog tias tsis pom kuj cia na, yog pom ces yog pab tub npav tes li thab no mus, sawv daws txhob tu siab tias ub tim muaj tus ntawd thiab tus tod ne, yog txhob muaj ntawd yeej tsis nco thiab mus li no. Mas xav hais rau niam txiv yawg tsoom tub tus ntawd na, hais tso xws li cov zaub nyuj los cov vaj zaub nyuj sab rau sab ntug dej sab hauv no los kom ua txij hnub no mus sawv daws tso tseg na. Yog tias leej twg tsis tso tseg tseem tuaj tu thiab tseem tuaj txiav ntxiv tej zaum sawv daws txhob tu siab, txhob hais tias ub tim tus txiv teev los yog txhob tim peb los yog tab no na, kom tuaj hauv txhua tus siab tsis zoo na. Mas hnub no thiaj li tshaj tawm rau niam txiv tsoom tub txhua tus, ces yog poob rau leej twg yog tus ua los txij hnub no mus tom tseg txhob tuaj lawm. Ho cov xyoob nyob saum no suav txij hnub no mus txhob tuaj txiav ntxiv na. Yog leej twg tseem tsis mloog leej twg tuaj ua los tej zaum xav hais tias lub txim hlob tej zaum peb nqua rau hlob, lub txim yau peb nqua rau yau. Yog nrog qhov ntawd los tej zaum yuav raug txuv raug txim no kom sawv daws txhob tu siab, txhob tim hais tias ua cas zaum no cov hluas los tuaj yuav tuaj ntuj npaum ub npaum no. Qhov no yog peb ib qho chaw uas no peb teev tiam los ntawm peb tej niam tej txiv los txog niaj hnub no pov hwm peb lub neej txoj sia na. Mas kuv xav tham niam txiv Looj Ceeb Leej tus, txawm hais tias tus tsis tuaj los yog leej twg kwv leej twg tij kom coj mus hais qhia rau na, kom sawv daws tseg tej no kom mloog hais thiab. Tej niam tej txiv twb hais los lawm ces mloog li lawv hais thiab peb lub neej thiaj zoo, peb thiaj tsis muaj txiab muaj nkeeg, peb thiaj li tsis muaj xaiv muaj lus los tom ntej. Mas yog no kuv xav tham ib lo no xwb, lawv muaj dab tsi los lawv muaj cov a naj qhov khoom nyob rau ob sab lawv ho los tham thiab. Muaj cov niam cov txiv cov coj noj coj ua ib txwm coj peb los lawv ho los tham peb los, ces muaj lus ua tsaug ntau.